Хәылбзиақәа, асааҭ 20 ыҟоуп, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Сареи Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ихадоу ахҭысқәа шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аамҭакала 100-ҩык рҿынӡа ачымазцәа аднакылара алшоит аԥшьаша инаркны аԥсшьарҭа ҩны аиҭараҿы аусура иалаго Урыстәылатәи арратә госпиталь. Аковид азы алаҵаҟаҵара иацҵоуп. Аԥсуа ҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ауааԥсыра ргәаанагара аҽаԥсахит. Даҽакала иуҳәозар, алаҵаҟаҵара зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы еицҿактәны аҳҭнықалақь ахадас дшьақәдырӷәӷәеит Беслан Ешба. Ахашаҽны Аҟәаҟа иааит Урыстәыла Аладатәи арратә округ амобилтә госпиталь. Аԥшьаша инаркны дара аковид чымазара змоу рыдкылара, рыхәшәтәра иалагоит. Ишәгәалаҳаршәоит, амобилтә госпиталь арахь аагара шалыршахаз Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ааԥхьара анаҩс. Амобилтә госпиталь даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәыла Ставропольтәи атәыла ҿыц Будионовск ақалақь аҟны игылоу ари арратә мобилтә госпиталь Аԥсныҟа амҩа иқәлеит мышқәак раԥхьа. 800 километр инарыцны амҩа ианысны, аҩаша ауха Аҟәанӡа иааит. Дара рҭыԥ уаанӡа еиԥш уажәгьы илырхит аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахашаҽны даҭааит амобилтә госпиталь. Иара еиликаауан аҳақьымцәа рынхарҭеи аус ахьыруеи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәатәуп ахәышәтәырҭа ауадақәа аҩнеихагылақәа рыҩныҵҟа ишыҟоу, иара убасгьы ашҭаҿы игылоуп амшьамбақәа. Дара рҿы ачымазцәа рыдыркылоит, ирыхәаԥшуеит. Убри анаҩсгьы азона ҟаԥшьаҿы аус зуа аҳақьымцәа рҽеилаҳәарҭа аҭыԥ ыҟоуп. Агоспиталь аҿы иааидкыланы аус руеит 100-ҩык аҳақьымцәа. Агоспиталь ахаҭа аҟәшақәа ҩба амоуп, џьарак ирхәышәтәуеит ковид зцәа иалоу ауааԥсыра, егьи агоспитальтә ҟәша ахьӡуп. Уи аҿы ирхәышәтәуеит ашьақар, мамзаргьы егьырҭ ачымазарақәа зцәа иалоу. Врачи, медперсонал, который приехал в Республику Абхазия, опытные, которые прошли курсы обучения в Санкт-Петербурге, в Москве. Люди готовы в любую минуту, круглые сутки находиться на рабочем месте ради больных и оказывать медицинскую помощь, которая необходима сейчас. Иазгәаҭатәуп агоспиталь аҟны ишықәгылоу ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа, иара убасгьы дара ирымоуп ачымазцәа ирырҭаша ахәшәқәа, хазы аҭыԥ азалхуп арентгентә кабинет. Зныкала агоспиталь аҿы ирыдыркыларц рылшоит 100-ҩык рҟынӡа ачымазцәа. Аус ауеит ареанимациатә ҟәша, ИВЛ ҳәа изышьҭоу аппаратқәа ахьықәгылоу. Зныкала урҭ рҿы ишьҭарҵоит згәабзиара акырӡа иуашәшәыроу 6-ҩык. Арентгентгьы кабинетқәа рымоуп, лабораториақәа рымоуп, арҭ апалатақәа, реанимациагьы сахәаԥшит ишахәҭоу, кислородный точкақәа иҟаҵаны иҟоуп, насгьы ауадақәа убра ауаа иахьышьҭоу сахәаԥшит, ишахәҭоу акондиционерқәагьы амоуп, еилкаауп, ари ачымазаҩра ыҟоуп, аха ауаҩы дахьышьҭоу акомфортные условия ззырҳәала имазарами, убри азыҳәан зегьы ҳахәаԥшит, аиҳабыра рызегьы ҳаицәажәеит, амаршрутизациа ишахәҭоу ахәшәқәа рымоума, ишахәҭоу ацхыраара рҭахозар, ҳара Аминздрав аганахьала, аҳәынҭқарра Аԥсынтәыла аганахьала ҳрыцхраауеит ишахәҭоу. Агәабзиарахьчара аминистр убасгьы иҳәеит, Урыстәылатәи арратә мобилтә госпиталь Аԥсны ишыҟазаауа, ачымазара ковид-19 аганахьала аҭагылазаашьа аҭышәынтәалаанӡа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов. Аиҳабыра рхада агоспиталь аиҳабы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит русура ахьдырццакыз азы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит уаанӡа ари агоспиталь аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аусурақәа акыр шрыҵаркуа. Убри аан Абдулмеџьид Магомедов Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит агоспиталь амедицинатә техника ахәҭақәеи амыругақәеи ҳтәылахь аагара иацыз ауадаҩрақәа рыӡбараҿы иҟарҵаз ацхырааразы. Рад вас видеть. Как вы? Спасибо. Приездом. Спасибо. Очень приятно вас. Совместно, вместе, я думаю, добьёмся успеха, народу окажем ту помощь, ту медицинскую помощь, в котором они нуждаются. Уверен, что проблем у нас никаких не будет. Ну, возможно, условия пребывания для личного состава немного хуже, чем в прошлом году. Но мы по поручению президента постарались тот необходимый минимум, я бы сказал, а может быть и даже и повыше, обеспечить. А по ходу уже вашей работы здесь мы любые возникающие вопросы будем решать оперативно. Профессионально будем подходить к каждому вопросу, который будет возникать. Я думаю, как в прошлый раз, взаимодействие с Министерством обороны, которое было на высшем уровне, и с Минздравом справимся, комфорт нашим больным создадим. Наши средства массовой информации часто информируют наших граждан о том, сколько вы приняли в прошлом году пациентов. Это было чуть более 450 человек амбулаторно, более 3700 человек в целом прошли через ваших врачей, ваших военнослужащих, и отзывы всегда были очень хорошие. Врачи, которые сейчас приехали, есть разных специальностей. Есть профессиональный узист, который может УЗИ внутренних органов, доплерографию, как сосуды работают. И много врачей, которые могут даже амбулаторно наших больных, которые будут нуждаться, обращаться, принимать. ПЦР можем и городу помогать, больницам, так как нагрузка большая. Я знаю, что это колоссальный труд. Я думаю, подключимся, нагрузку снимем, чтобы люди максимально могли сдавать анализы и ПЦР-диагностику в плане обследования увеличим. Иара убас Аԥсны анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, атәыла аҩныҵҟа асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы, нанҳәа мза 17 руха Аҟәаҟа иааит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу иеизаку арадиациатә, химиатә, биологиатә гәыԥ. Урыстәыла Аладатәи арратә округ адырра злаҟанаҵо ала, агәыԥ ҷыда иаарласны нап анаркуеит асоциалтә ҵакы змоу аобиектқәа аус рыдулара. Агәабзиарахьчара атема иацаҳҵоит. Ҳреспубликаҿы акоронавирус аанкыларазы алаҵаҟаҵара мҩаԥысуеит. Раԥхьатәи аетап аан аасҭа ауааԥсыра уажә еиҳа уи иазыразуп ҳәа рыԥхьаӡоит аҳақьымцәа. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит заа асиа зҽанызҵаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Спутник Лайт ауаа ишрыдыркыло, насгьы алаҵаҟаҵара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Аҟәатәи ақалақьтә поликлиника аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Жана Занҭариаԥҳа иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы аковид лхылгеит, излалҳәо ала имарианы, аха зегь акоуп, даҽазнык илмыхьырц азы иахьа алаҵа ҟалҵарц дааит. Исычҳаит мызкы аҩнатәара. Уажәы ҟасҵарц сҭахуп, избан акәзар, иҟаҵатәуп иара абри апрививкақәа ҳхәыҷы аахыс. Ҳара издыруеит, ҳаниз абраҵәҟьа, абри иаларҵон, убри, абри уажәтәи ҳхәыҷқәа аниуагьы апрививкақәа есымша ирҿуп. Ари, значит, иаҭахуп, раз иара иаапкны иҳалалеит, Аԥсны мацара акәӡам ари ахьрылалаз, адунеи зегьы атәыла абгара иаҿуп. Уажәы саҳәшьа, нас, Канада дынхоит саҳәшьа гәакьа. Убригьы иҿыҭуада, есымша илҳәоит иҟашәҵа ҳәа. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиника мышкы 40-ҩык рҟынӡа алаҵа рзыҟарҵоит. Ауаа рӷьырак рыдыркылоит асааҭ 10 инаркны 12-нӡа. Алаҵа ҟарҵаанӡа рымца ашоура, рсатурациа гәарҭоит. Иразҵаауеит аковид рыхьхьоу, ирмыхьхьоу атәы. Аполиклиника аҳақьым Асҭанда Гәлариаԥҳа лажәақәа рыла, алаҵа ҟаҵаразы асиа зҽанызҵо рацәаҩуп. Рҽананырҵалак ашьҭахь 2-3 мшы иахымгакәа аҭел ирзасуеит иааины иҟарҵарц. Алаҵақәа Спутник V, Спутник Лайт излеиԥшым ыҟоуп. Спутник V ҩышықәса рҟынӡа ауаҩы аковид дахьчоит, Лайт акәзар шықәсыбжак. Аха Лайт ауаҩы еиҳа имарианы ихигоит. Иара бзиоуп аковид зхызгахьоу рзы, урҭ рыдагьы зықәра иҭысхьоу рзгьы. Аполиклиника аусзуҩцәа алаҵа ҟазҵаз ирымадоуп, ашоура иоума, мамзаргьы ихы оумашәа ибама, аҳақьым адырра ииҭоит, аха ари аамҭа иалагӡаны алаҵа ашьҭахь схы ҽеимкәа избаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, лҳәеит аҳақьым Асҭанда Гәлариаԥҳа. Алаҵа иаанагаӡом аковид зынӡа иухьӡом ҳәа, аха иухьыргьы иԥсыҽны иухугоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри аан иҳәатәуп аколлективтә иммунитет ҟамлакәа аковид шхьамҵуа, аха уи ҟаларц ауааԥсыра алаҵа рымазароуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит аҵиаа ааӡареи амеханизациеи рзы Урыстәыла ақыҭанхамҩа адепартамент аиҳабы Роман Некрасов зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи Аԥсны анаукақәа ракадемиа ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аибеи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа иҟарҵаз ацхырааразы. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсни Урыстәылеи рқыҭанхамҩатә министррақәа аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, ақыҭанхамҩатә институт ишаҭаз 53 рҿынӡа ақыҭанхамҩаҿы зхархәара хымԥадатәу еиуеиԥшым атехника ҷыда хкқәа. Аҟәа ақалақь ахадас Беслан Ешба ишьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Ахада ишәҟәы иахәаԥшуан Аҟәатәи ақалақьтә еизара изаамҭанытәиу аилатәараҿы. Уи шымҩаԥысыз атәы аҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Аҟәатәи ақалақьтә еизара аилатәара иалахәыз Аԥсны Ахада иадминистрациа аиҳабы Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит, шықәсык инацны Аҟәа ақалақь ахадас знапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба иусура аамҭа цәгьа ишақәшәазгьы алҵшәа бзиақәа шамоу. Аҳәынҭқарра Ахада ажәалагала ааиҵеит шәара шәахь, аҳәарагьы ааиҭиуеит. Аҩыза Ешба Беслан Фиодор-иԥа ишьақәырӷәӷәара азыҳәан, ақалақь ахадара азыҳәан. Шьҭа шықәсык инеиҳаны ақалақь аҿы аус иуеит. Иара иусура шәара ибзианы ара ишәбарҭоуп, шәахылаԥшыҩцәоуп, администрациа аус аура, ақәҵара, ахәшьара аҭара зықәнаго шәара шәоуп, иазҭогь шәара шәоуп. Зегьы ибзианы иаҳдыруеит шықәсык аҩныҵҟа ақалақь аҿы иҟоу аиҭакрақәа, ақалақь ахаҿсахьа хәыҷы-хәыҷла ицәгьоуп аҭагылазаашьа, убри иналыршаны хәыҷы-хәыҷла иара иахьынӡауа ала, иахьынӡалшо ала ахаҿсахьа аԥсахра иаҿуп. Убри аҿы имаҷымкәа аџьабаа адибалоит ҳәа са сгәы иаанагоит ари абжьарак, ари ашықәс азыҳәаны ақалақь ахада. Ҳара ҳгәаанагарыла, иахьа абри аҩыза ихадоу ҳаҳҭнықалақь аҿы ақалақь ахадара аусура амҩаԥгара азыҳәа Беслан Фиодор-иԥа дақәнагоит ҳәа убри азы ахәшьара азаҳшьоит ҳара. Аилатәара иалахәыз адепутатцәа Беслан Ешба иахь зҵаара рымамызт, иазгәарҭеит иусушьа бзиа шырбарҭоу, уимоу, ишырдыруа, ихатә ԥарагьы шнихуа ақалақь аҿы имҩаԥысуа аԥсахрақәа рзы. Беслан Федорович иганахьала зҵаара абсолиутно иҳамаӡам, избан акәзар, шықәсык аҩныҵҟа, ҩышықәса аҩныҵҟа иаҳбахьеит. Связано наводнениегьы, убри аганахьала ажәларгьы азҵаарақәа даара имаҷымкәа ҟарҵоит. Ареспублика аганахьала, апрезидент иганахьала, шәара шәганахьала ацхыраара ҳашәҭоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, Беслан Федоровичгьы зегь шәеидгыланы. Регламентла ақалақь ахада ишьақәырӷәӷәара маӡалатәи абжьыҭирала имҩаԥысроуп. Убри аҟынтә далхын аԥхьаӡаратә комиссиа ахантәаҩы, адепутат Нарсоу Салаҟаиа. Уи ирылеиҳәеит абжьыҭира алҵшәақәа. 18-ҩык адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Беслан Ешба Аҟәа ақалақь ахадас иҟалара. Бюллетеньк ԥхасҭахеит. Беслан Ешба адепутатцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Иазгәеиҭеит уи шҭакԥхықәроу иара изы. Аԥсны Ахада иадминистрациа аиҳабы Алхас Кәыҵниа иҳәеит дшақәгәыӷуа ақалақьтә еизареи Аҟәа ахадареи рҳәоу еиқәшәара ҟалар, русура алҵшәа ҳарак аарԥшра ишазҳәахо. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Хьырбеи Таҷ-иԥа Кәарцхиа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Хьырбеи Кәарцхиа иҩызцәа днарывагылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. Иара деибашьуан Гәымсҭатәи афронт ахырхарҭала. Ԥсабарала ахӡыргара бзиа изымбоз Хьырбеи Таҷ-иԥа, шамахамзар, аибашьра атема алацәажәара ицәымӷын. Архив аҟны иаанхаз иҿцәажәараҟны иара иҳәоит, аибашьра ианалага иԥсадгьыл ахьчаразы изаҟаразаалак лакҩакрак шимоуз. Убраҵәҟьа акемпинг ҳәа иаҟан. Акемпинг ааны иааины БМП хысуан. БМП хысны ицон. Ами БМП хысны ианцоз, ҳаргьы аахақәа ҳаут, егьит ирхәоз дҟалеит, аԥсҭбара ҳа иҳамаӡамызт, аха, начашь, уа урыцҳа, иԥсы сакәыхшоуп, убас иҳәон. Хәымҽхан изылшо шәыҟазар, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык рҟынӡа ҳцоит, танкови амҭа адынақәа ҳаманы ишьҭаҳҵароуп аниҳәа, сара, исымдыруа саҭамзаат, аҷкәынцәа исыцыз сгәалашәаӡом, хәҩык, фҩык ыҟан убра. Ҩыџьа ласкьаны аӡәыр иааиуазар ҳавтоматқәа кны игылан, егьырҭ асфальт аҟны ишьҭаҳҵеит, ибӷьаҭны асфальт ԥҽны иҟан. Даҽакы, уа урыцҳа, убас иҳәон, абра атротуар аҟны ишьҭаҳҵоит иҳәан, атротуар аҟны ишьҭаҳҵеит. Убра ианышьҭаҳҵа, ауха ҳцеит, адырҩаҽны аӡәгьы дымхысит, аха ҩымш рышьҭахь еиҭа иаакылсны ихысуеит ҳазаҿыз абемпек убра хҭахеит. Убра аҷкәынцәа исыцыз хәҩы-фҩы, нас издыруа дыҟазар, нас иҽсирбап ҳәа сгәы иаанагоит, дара сгәалашәаӡом. Убри ахҭахеит. Аҩбатәи ааины ирҳәазы изгоит ҳәа, амни атротуарла иахәаны иргоит ҳәа изаҿыз, аҩбатәигьы убри иҭахеит. Ҳәарада, аибашьра ицо ауаҩы иԥсы ҭины дцоит, даанхо дҭахо издырӡом. Нас 42 шықәса шәара зынӡа шәқәыԥшын ҳәангьы шәыҟаӡамызт. Шәара ишәылазҵеи убри изы агәаӷьра, абас ахаҿагылара? Ҳәарада, уи аԥсадгьыл ахь ишәымаз абзиабара акәхап. Кама, сара исҳәар исҭаху убриоуп, абри ажәылара ҳцацыԥхьаӡа са сҵәыуон. Сызҵәыуоз убриоуп. Аӡәы 45-ҩык ишьыр акәын, шоуп ҳаиааиразы. Дара ҳармиааир, абри ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа зегьы ршьоуп. Нас убриоуп, ҳгәы рыӷәӷәаны, ҳаамҭахакәны ҳшьоутәуп ҳәа. Убри акәын ҳцацыԥхьаӡа есқьынгьы, нас Анцәа ҳаихьчон, убас аиааира ҳгеит. Хьырбеи Кәарцхиа аибашьра адәаҿы иааирԥшуаз агәымшәара атәы еиҭарҳәоит уи ицеибашьуаз иҩызцәагьы. Дара иазгәарҭоит усҟан иоуз ахәрақәа иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа игәабзиара анырра шарҭоз. Хьырбеи Кәарацхелиа аибашьра ҟалаандагьы ҳаибадыруан, пату еиқәаҳҵон. Ачеиџьыка змаз, ауаҩра змаз, аҩыза бзиа ҳәа абас ҳаԥхьа игылаз аҷкәын иакәын. Аибашьра аҿоуп ауаҩы ахаҵара, иуаҩра зегьы ахьааԥшуа. Убра аибашьраҿы абри акаман аамышьҭахь убра ҳара ҳашҟа ииасит Хьырбеи дызлаз отделение. Ну, Хьырбеи илшаз рацәаӡоуп абри аибашьраҿы. Хьырбеи иҩызцәа роуп иахьа абри Аԥсны еиқәзырхаз. Ажәлар ирдырыр сҭахуп, ҳаԥсуаа ажәлар ирдырыр сҭахуп, абри еиԥш ахацәа ыҟамызҭгьы, аиааирагьы ҟалаӡомызт. Уи ари Хьырбеи дызхысыз, аибашьра мҩа дызнысыз зегь сҳәоит ҳәа салагар, ари даараӡа аҭоурых ирацәаӡоуп иуҳәаша. Ирацәаӡоуп, иҟаиҵаз рацәаӡоуп, агәымшәарақәа ирацәаӡаны иааирԥшит, џьара акәымкәа, ҩыџьара акәымкәа, Шрома аума, Хабиук аума, Аҟәа ҳаналалоз аума, исҳәар исҭаху, Хьырбеи иҩызцәа иахьа аҷкәынцәа имаҷхо иалагеит, избан акәзар, аԥсҭазаара ари аибашьра ахақәа ӷәӷәаны ироут зегьы, агәамбзиара, ахәрақәа. Убри ауп иахьагьы Хьырбеи абас иқәра маҷны иԥсҭазаара даӡалт ҳәа исыԥхьаӡоит. Урыстәылатәи аспелеологцәеи аԥсуа еиқәырхаҩцәеи аҳаԥы 1100 метра аҵаулара аҟынтәи иҭыганы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аморг ахь инаргеит Арбаика аҳаԥы аҟны ирыԥшааз аспелеолог иԥсыбаҩ. Нанҳәа мза 3 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь аҳәара ҟаҵан, ашьха аҭыԥ аҟны аԥсыбаҩ аҳаԥы иҭыганы албаагараҟны ацхыраара аҟаҵаразы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ҳтәыла азинхьчаратә усбарҭақәа иҟалаз ахҭыс азы адырра рырҭеит. Иҟоу адыррақәа рыла, аҳаԥҭалаҩ Сергеи Казеев иԥсыбаҩқәа роуп иҭыргаз. Иара Шәача дынхон, хабарда дшыбжьаӡыз рылаҳәан абҵарамза 1, 2020 шықәса рзы. Есышықәса нанҳәа мза 18 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит агеограф имш. Ари иқәыԥшу ныҳәоуп. Иара Урыстәыла азгәаҭара иалагеит агеографцәа реилазаара иҟанаҵаз аԥшьгарала. Хықәкысгьы иаман, иахьынӡауала аҿар ари анаука радԥхьалара акәын. Ҳаамҭазы адунеи аҿы агеографцәа иааныркыло аҭыԥ ихадаратәқәоу иреиуоуп. Дара роуп ган рацәала адунеи ахсаала ҭызҵаауа. Аԥсны акәзар, агеографиа ахырхарҭа аҿар рыбжьара азҿлымҳара амоуп. Астудентцәа ари азанааҭ ала иазыҟарҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауа ала, нанҳәа мза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳа иԥхаррахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла аҳауа аԥхарра 17-22 градус, ҽынла 26-32 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.